Hanokta YPC Community Hall Tapil Kolong Lekai Kodriba Daw Bin Daw si Penatili Bitin si Padang nasi Lamsing Biduna Nang Pirantin Mambohin Biwaina Gong Kolong Zel Tapil Kolong Lekai di Maidel Bungpua Title Sinina Halaman Laibor Kaikili Puna Mapu Mitin nasi Biduna Asigi Mitin nasida Eha topik amada ai wafam khara thangina na ba khudong sa pina bi bagi thaza bi bagi nusi bi bagi amuka hanna ko mona project ai happy topic si narco terrorism narco hai bawa hai amaga terrorism hai bawa hai amaga ani sini manipura ngasi sahi ani ga makhan mamang dagi aina truck ki wahausi siyo na leire haidana puthok sarak kibadagi tapna khajik thungang na saknaratuna ngasidi manipur gi mafam khudung makta kasen hoya khudung mak leira khulak kari lekai khudung makta narco terrorism ha kochi ekoi khudung mak kisin da panna duna karino habisi khana nei na ba hore adugi wahausi da gila safu duna ekoi ngasi bulak ngasi sumana punduna kaidong sigi haina tanana rakpagi stage tu yaure haina aina nakalam da yengaga lansi kana mai pakwa pakta budi on lepada budi adugo koi tasan budi hore e habisida yamna pudung de yamna nungai ba aduga mete mola moina aina ngangse giba sakse giba khara du mai bel ahalaman nung kwame amsina tabi duna karino tijin ba hobire e hana anona yamna pien ba pawe nungsi narco terrorism drugs may kabanisa sidagi thora ko paisa sina kulai leiba kulai si leiraga miyam da kitu zum bagiba amadi miyam manaba leiba manaba thorpa masimu narco terrorism ko narcos drugs weapons arms amadi terror masa pun sina siem haiba narco terrorism haiba coach narco terrorism ki kaidai thula ino kana se nei kai dong habisla tungaida manipur gi puari pati ama khatang khangna ba ma ekoi sang puari se khangda taragadi narco terrorism se khangbada koi takhai khatang khangaga takhai wa bo oidoi ngasi leisi narco terrorism gi launch da manipur se thugai ke haibani manipur thugai ke hai taragadi manipur kai no haina khu khangna ba ma sang manipur si kai no hai taragadi handong na yengapada koi gi imalaiba manipur si sahi lising ani gi yam thazaba aiba puari leiba manipur si da phundari ba yalo ni khuding makki sarap yawba aiba puari leiba sahi lising ani hena sangna puruputra ga mari sina nusina na sengal palam amaka masa kaman to ba boundary leiba mangda kana lei hayo sakhang ba ngamkhai lei lam amaka 1891 da British ki kutta Manipur mikhapon thi ekoi lan pogre ekoi pa ku halaman singo mathona adu kimatik lei British ne koi loksan ba hawna ba long to ko matam da British masa mama ka hakhi ekoi na thang na thilaga hakhi malengi mapam amatta da mapam ani gapta British masa se ma hat pangame Manipur amani British Empire samrajya sin mita balai haina mapangal adu kumati kalli haina India power loksalaga loi lam salami ba malen kum basi makoi di makhada apam ayam balai ramba adu kumati mapangal kan ba kulai pai ba singba Empire madu empire ko pai ku duna thingai na raga haswa hato oga mathwai kat khai lebak sing na amni landi poni manam bi ko mi supi kulai su yam de lam pik panina adu ko ko gi pai ku da himalaya ba ki da mukta sini ha bi thongna ma pu tho ga lan mayo na raga 1891 gi lan sida ai ko mi kha ko la ga British ki makha da dai
as a princely state kari state ore hana ningthau pan balaiba ningthau pan balaiba tagi ekoi India gi British India gi dominion makhada British princely state ningthau pan balaiba amoi na ekoi lei 1891 dagi ekoi lan makhal makha suna mayam samsale ekoi lana gi oina amadi India gi freedom struggle ga ekoi share mayam ma tawba 1947 14th August ta Manipur India dagi ningtam gi India dagi nung wa ingai da ningtam aba matungda 1940 ga 8 ta ekoi si British na thamamba matamda princely state oina ningthau pan balema oina mu thanami akoi gi governance 1947 dagi na 48 sida democracy habidi ganatantra satpa leba ganatantra habidi miyamna sahi 19 ena abab sina masana yana agi mihut sini haidana sil namaga thagat pa election sida thagat pa mihut se sigi sina sahi period specific period ekoi gi da harga sahi manga sumai tongdana thagat pa mihut sing sina miyam se lenga pa khwaidagi prithibida malemda phajaba lenga si democracy ni haidana miyoi bana huji polongna dana ekoi da democracy se phajaba makhal gi democracy thamsi haina malemda loi ngamai sigi democracy si South East Asia Khanupok Asia da awang nupok Asia da Manipur na khwaidagi ihan hanba democracy oina aikoina lamjen da first start khwaidagi phajaba lenga purokna bohona bada India dagi su atei South East Asian countries dagi su Manipur na first start da aikoida democracy puraki feudal society ningthau pan ba lenga amadagi aikoi democracy haiba lenga su puraga aikoigi ningthau sina nominal head oina India gi president na tawri sumaina Britain gi queen na tawri sumaina nominal head oina thamaga aikoigi isagi mute khanjaraga maning tamna yamna pongna panjaba khwaidagi malemna khwaidagi first star ba South East Asia da saukhat palai ba khabe khoigi le ba su oi 1947 yam chang tok janingai ne masigi democracy gi lamje se irai lai ne ta kan bangam de ban thong pan bale ngak tagina democracy guys aikoigi pai ku imai ben matam dugi duna atik kumang chau silam balai ba se kayang shiram ba ru leba ki tungi damakta karai bu semang ge ha se matam dugi transition from feudal society to akoi democratic society duna yam phajana puari dai koi da iraga thanami adu bolai bu thi base koi gi puari si isang se ngasi bo da makung phana tambirakta bani na koi makung phana khangde khangda bani na koi mitang bani na isa ma hanjai adu na ngasi koi ulap lupagi from the legs one of the reasons puari tambirakta bani 1948 the democracy la ning tamaga pale ko yam mai then 1949 da ekoi gi ning thongsi was only the nominal head habidi maming khatan doina mari head oirabani council of ministers samadi government lai the MLA sing gi aya advice tamari thak tawgada moi gi aya ta yengaga moi gi yaka yengaga moina ya da tar gi ning thongsi kai tawba ngamti ma power si ya apik pa area ma sa ma sum amani khatan lai natana kai ta lai trawa matam ning thongna leiba ki maranda phire ko ta lobo ngamtre ning thong ban rabani na sigi leiba form of governance da 1949 da ko ning thongsi Shillong da kawe Shillong da kawra kan sida Shillong da India ki agency na akoi ning thongsi he yawpaga prepare oiraga iraga lerba document sama puthoga soi tawon haire ning thongna hange ira leira bawari ni ko masi koi khangna rabani aina samgal samjin sajin banati facts ai boina kai thoki ge habs sigi document si kaino hangba matanda Manipur habsi Bharat punna bagi merger agreement ne na hai koi ge ning thongna hai ai madudi ai niam amadi government yawdana ai decision lo bang moy ai soi to bang moy en hai house arrest tawra thamme haraga thamme pressure pire nampura soi to halle 21st September 1949 maning tamaga leiramba vote masagi election tawjaraga masagi mihut khanjaraga leiramba democratic country ama 1949 sida miyam gi ayaba yawdana mahaki mihut ke ayaba yawdana ningthongsi nampu sapu da tawraga nampu da soi to hanba si 21st of September 1949 da taw sidagi ningthongsi soi to halaga thadore aruga 15th of October 1949 da Manipur si India ga merge tawre merger agreement ma koi gi ningthongna soi tawre haidana lawtho adu koi gi ningthongna soi tawre si ngasi boda Manipur ga India ga yanara lai si koi gi ningthongse nampu da soi tawhan gi bani akoi ning tamam ga lega ama ghamni aduna si agreement se koi khana si haida ngasi boda lai sidagi
50 da India si Republic ni haidana 26 January da lauthue adugi matungda maningtamamba Manipur India da pullaba matungda ekoi si part C state khwaidagi nemba state category third subada laiba state amada onthoe ekoi si India da pullaba matungda kanana panba military na panba appointed military central government na appoint of military head ama khapna panba laiba onthoe ekoi gi laiba onthoba matung sida Manipuri maningtamamba ni na ekoi state rupi ona ko irang hore irang hobasina adum 1950 sidagi Horapasina 1972 ho ekoi de state idreba but 1972 gi mamangda Nagaland hana leramba lam nataba state si Assam dagi lokthok Nagaland state ira semdokre by then 1972 da state ira ko matam dani Manipur gi naha mayam si sem saga loi gidana denman gidana ekoi ningdam na tanok pai leitre haidana khulai pai raga arm revolution haubre adu gi matam si 1972 sidagi 70s dagi sigi la loi khulai pai sa haubre Howra madung sida kulai amre revolution so howre state uchu phange election howre 1972 dagi election howra ga eko isana new thagalaga manjaba lenga ama haru full fledged ore haidana koi lei 1972 dagi na uchu howre elected representatives nga tani akoina so called vote thagadi ni haidani hut mayam ma thagalaga vote tawlaga na sigi matungda 70s da la ro irang howra matungda 1980s sida drugs mayai ka ban sasi paktak na Manipur sida kayo le kai si tak thangna basi oi na drugs saram magi mami si ta hore drugs si hamara number 4 ne heroin number 4 sa paktak na le kai kuding mak paktak na sare ad madagi aduki 80s ki lorak pasida ai chai si paktak na mu sandu e matam dura h hai hama tholo ko yang ki be su oi ko yang ngang oi sigi sida yang sakina talented oiraba matik magun laiba maitai pakhang chingi pakhang mayam masingla hamdana tungre ai sabi dam ture adugi matung sida 1985 ta NDPS ek la aga sigi matung sida OPC ITs ta tha ba hogale talak sida hana drug kusala Manipur ko ina hasin se drug saram me adu talak sida Manipur sida lona OPC paksan na tha bhore paksan na thari chere ko ta leiba ngartani ko Paksana thaba urakan sida 80s dagi 90s sida kara yakhatle thabas yakhat pasina hauzik laiba hauzik ki phibam sida OPC khwaidagi partner salokpa matam ne sahi kuding gi popi thama gi sang se handharak sum hengalak duna ngasi uriba Manipur si popi khwaidagi yamna thaba matam ne maram di mane hengalai si maram ai horen sawra ma ekona thamjarang ge Masi hengalak pasidagi popi hengalak pasiga kaidor kera khulai paiba group sing si masing si simultaneously mu hengale data dale banga tani khulai paiba masing si mu hengalak pa adu haiba particular khulai paiba sing sina tawri sina ngasai 70s da khulai paiba ning tam gi lan hogi basing do adu nataba nakan le hengala iba khulai paiba sina ngasai gi popi cartel sida drug cartel sida yawa khulai paiba masing si sakhalak aduga makoi sina taliba demand sina yang kuire taliba demand se ngasi ngarang hiki na teba hoina ngasi ka tang la kuinin bani na te yang kuina lumba talaga la demand ang khotneba homeland hai ba narco cartels gi sire yauriba kulai pai ba sing sina taliba paisa sina kulai pai ba sigi objective si Manipur si machet ama moigini moi logge hai masi yang kuire talai aduna ngasai gi kulai pai ba Manipur laiba thugai gi hai element yang kuire ga la e adu sigi hai ba militant sing si na protect tore drakarbar yaw salle aduga laiba makoi population demography mapan dagi masai ojana panbirami demography gi matang da yang makajana panbirami demography habidi mioi bagi population singa si drug na mapan dagi kayang kusala ke habisi gi maram si dagi ni ko na si pulak meeting taw meas adu ke mati kusala kreba drug sina miyama aina kun amada sakpa matamda sakul ba kundulai kundana ba ai paisa sange 500 ai mi ano boy doini na sigi paisa si drug to gi pire adu ba lai duri ba ma mi nong ni na ma nga pasien ba ma sang kulai pai ba ma singnung ni na adu gi nga se na ba do am khai bu kulai pai sin sina pire adu ga sida sigi mi sina sangsal aga ai koi gi lam sida ai koi gi
citizenship olakpa aikogi lamgi mi olakpa aduga aikogi vote se thadaba yahalakpa electorate right litorapa akoina aduna sina maram oidana masing hengal ko khatangda natabada democracy dadi mi amaga vote amaga neba mi amadu na masing yam khalakanda mi ayam du opinion du neba democracy da satoise aduna drug sina thajalaiba mi siga kulai sina nga aga thajalaiba mi sina masing sa du kimati yam chalaba aikoina kayam ningai palai dana lehoge habada aikoi kainta sem sa holdreba that aikoina moida vote thadana bagi haksu pithure asukui bese aduna vote thadana basida gidi makoi gi mihut makoi ne state assembly sira tong ba to bayar pa tong na bagi moida main power paisa kulai loina leirapa adu gi result ne ba si manipura ani ohum thok na kai ga bani adu ada na taw ba kudu bakse sigi sira manipura Manipur State Assembly da bill hong yong na khazal lakre 2021 ado hai ko militant si ekoina kana no hai na thibu na ba matam da si kulai ba si makoi suspension of operation hai na government of India ga Manipur ga militant groups siga kulai thana da bi no ne namna da bi hai na ceasefire na lai ga oina lai group oidana lai Sigi hai basuda lai ba militant group sing si makoi gi funding entire funding si drug tagi tawani amadi makoi si ceasefire da suspension da lai hairaga karam haina drug ta karwan yawram no hai ko wahang si dali mani ko wahu sa wrong ways wazana sai ground rules tapirame ground sugi ground rules sida ko ina drug lalon ba ni lalon ba black karwan ba sigumba amata yaude copy habas yaude adu yaragdi susi ekoi gi custody da government of Manipur gi custody da lai makoi si government of India ga government of Manipur ga makoi ga soi dong na matam sida militant sing sina hari si ekoi hisa hadok sarage ekoi normal kusi ma lak sarage ano wo kusi ma semjarage nirakti jarage hatta banta tawjararoi miyam rakta muhajar agi hari
ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯗꯔ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯂꯤꯁꯤꯡ 5 ꯄꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯗꯤ ꯊꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯊꯝꯃꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦꯖꯤꯒꯅꯦꯇꯦꯗ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯦꯖꯤꯒꯅꯦꯇꯦꯗ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯔꯨꯜꯁꯇ designated camp ta laidisi makoi camp tu ngak na ba nomai khara khara pi gani adu sigi sing nomai se pai na ngak kani adu ba ahen ba ka da sin kulai ta pai ya ni but akoina thingnari si government of Manipur se minister su mamangi sahida la ko pi gra bani da su da le na mi je na mama tra ta se na me hai da sarkar na su ya sa ra ba amadi ai na su hanjan adu hai da na la suspension of operation da lai ba adu ba ai custody da lai ba kulai pai singduna kulai pai raga drug lalon bade tax haiba popi fil dagi tax haiba popi tha ba yaw ba popi fil nga pa human trafficking tauba black marketing tauba highway da tax haiba mayam si tau lai daragadi manipur ya halise government manipur gi custody da lai ba natra manipur di drug na la thur ga loi dore atu daragadi ceasefire की suspension of operations की policy से खन्ना बंग थोक तबरा हाइबन मसीदा drug सिदा कुलाई पाई को कुछ न ना आगा लाये सिकी कुलाई पाई को कुछ की custody ना मने को government ना ओए सोई ना government इंडिया का तो ना है अतुई तारे की ले को government अली सिकी drug ला लोन सिदा scenario की सांस कयाम scenario नो हाइब तो आलम मना अदुम सोरा बामा हंग बामा तंदर खंबी रने custody de lai ba so tawna ni ba ali se tumina lai sugi si fair se adum extend tawra sa thare adu tar ri drug la lon ba lai ba to terror pire iba lai ba ku gai gadam ne na so hare iba militant group sing se sigi sing siga government ta lai ba matam matam gi government amadi agents mayam se si sing si drug la lon ba da se na da bra moi drug la lon ba se yaw ri ra ha ko hang adu tar ga narco terrorist hai taragadi narco terrorist sing si kana no hai wa hang ma bula ba ya drug season naraga mi am lo achal laga ki han ba hai ba drug la lon ba sawat ba ma di drug la lon ba yaw sira sing pa ya ri si drug la lon ba si mari ko khai wi ai ha ai na police oi ne da phang ba findings ki thina ko me am ma tu ne kwai han ba da drug la lon ba yaw si number 1 da politicians kwai da ki ena kun ba kangu सिंसी ड्रग कार्टेल्स की लीडर ओइना राजनीति वाला लगी सु यावरे अमदी तोंगाना कार्टेल लीडर ओइना मरनाय ओइना माना टॉप त लई जब कांगु अमा मागी मखादा अनि सुबदा फाइनेंशियल पैसा थादबा सिगी पैसा थादबा सी राजनीति वाला नंबर 1 सु दुम ओइबे याय अदु तोंगाना पैसा थादबा हाइना ग्रुप अमा सु अदु लई पैसा से मतम मतम की अइकोइना लौदा कनो तो मतम दा सही हो मतम दा लोक संगमम दा पैसा थादे गाय ले माइना फार्मर दा थादब की माइना हाइबा कॉपी परी असुता आई पैसा सु थादरे लौमी से पैसा सु खाना पीरे हाइ माना कानी न पे मतम दा आई हेना फंगदोइबा सुमाइ तो दना सुमाइना थादबा फाइनेंशियल्स मयाम अमों ले अहाम बगी नंबर 1 दा तुगसी कम्युनिटी खुदिंग मक्तगी लोइना याव मणिपुर दा लेबा पुरु खुदिंग मक्तगी मनुंगी इंडिजिनस यलहुमी अमदी मपानदगी लाप मितो सिदा लेबा अल्ट्रा रिच अंगंबा होबा खुदिंग मक लोइना पुरु खुदिंग मक्तगी लोइना सेनै 1 दा तुगसीदा डिफरेंट लेवल्स ता पुरु अमदगी ना खरि हेना यावबा पुरु अमदगी ना खितंग ता मागी पॉपुलेशन परसेंटेज मतुना लेबदी लई अदुबु लोइना मक्तगी दि यावी खरना अमना खरा हेनबा अमना खरा ता अदुगी खेनबदी लेगनी an ohum subada hari bang sai mama no panjagi ba militant group susi lay 1 2 3 sigi militant group sing si suda lay bang akani mari subada kwaidagi makhada farmers lauba popi khaba adugu matik lai raba moina popi dagi thong lay ba paisa duna masa thak ko kona daba masa lai kam han ba kona daba masa ano
Mari sudah lagi si lau ba khai ni lai na ba masa ni masa thapa nu ku ba kon da ba lai ba lau ni nya ma aduga nu magi ai WI te manga khatang yo laga na ba program ni ku kan yo daga ai sa khatang thapa kon na ba hai na peddler hai mun se drug ba masa sing se si sina mari su ba khai ki drug ka ba sa khai ki paisa thang da ba amani khai ki phagan ba khai ki victim oigan ba khai ki tu hat pi da ba section si mari su ba si hari मैम से टेक्लर ngakani ba yang bana akoina police na drug phare na tai se driver phare adagi mangi adu phare gai to मैम se makoi se thai makha da lei ba asagi lai na ba dei ko people lagi akoina ya lo ba ne thung na bi si yam lai na ba longi du adagi akoina beli da bi phare ga na asagi टेक्लर se sigi mari sida kwaidagi narco terrorism sida yaw si ahamagi 1 2 and 3 Koi makagi mari subagi section sini sungbang naba masa thapun naba tau bokon naba naba ki lang da thura ba lai ba pai le ko kamu ne moi diri pai le da isa thang naba ki ka je lai ne wa sak ku mang yai hai naba ki masa thapun naba tau ba lang da moi thu ba ne na lo da se lai ba hai se pus tau ngam ga sing yo da se maka ku ngi ama ang pa tau ngam me hin naba ko na ra aduna sigi lai ba sing sa ko tonga na tham na se aduga haiba narco terrorism haiba paisa yam sangba or yam sangba amadi leiba ama tuwa iba ngam na bagi force ta sihinaraga insalu pangam iba group narco terrorist hai se kana no haiba matam da group mari si haigo aga makhagi si yaw da top ki 1 2 and 3 si oi ahan ba rajniti wala yang ena pun bakanggu financiers maraki paisa invest to bakanggu amadi lai aiba military group sigi group ahum sina narco terrorist haiba pot se pull up siem sigi all masak amadi character se koi manipuri miya ana khamina bol sangi koina kalu ama khatang da group ama khatang da aduni adani na hai tar ga ni ga ga terrorist me asma pa le ko khate bai ga real issue ni reflect to ba apun mesen puna ala thamamina rajniti wala ta pa lo sing du su ena khun ba achoba player me am tha ga da akoina pul ga nam jala khun da ba me am ni miya mo ri ga tra bani no jala tra bani no mo amaga karma do ja thai aduna sigi matang se koina narco terrorist hai sing si koi state assembly la lai bai koi youth maya asida ka da rajniti wala maya financiers maya yang thina senjau pai ba so ama matho maya ama amari militant groups sing se si pula punsa laga narco terrorist siem sigi hai wa mi sing sina manipur amadi ekoi miyam di interest yole adu hore ba nga ngai da drug pizai adu sendong ma koi yenai adu aduna funding to ba militant kangku do adu dugi pandam leba tipai ba leba pinthok ba leba mai sangan dugi pandam sida makoi na protection pi mapangal pi amadi makoi na sobat hai terrorist group sana militant group sida aduna ngasi akoi na uri sing manipur da narco terrorism ki effect ta akoi manipur si ni si Prithvi da taunadre ji matam da modern age da taunadre ba mong da mi si matu kakna re rule na tame mami ko thoi mati mong ko thoi akoi da tawdo kuding ngasi ko isi kaino ha da hai ba mamang gi aina panjali ba militant groups narco terrorist mayam amana nga matho mayam amana sobat ba narco terrorist mayam do adi collective ko ba pandam ni bai na ki pandam da adi mati mapangal kan gidana miyam sida maralai ko miyam sida landa sandaga makoida khutuna ba hapokpa tuthatba lamban ba tokhalapa adu at the same time miyam sida maran sijalaga manipur se ani thokada bani ahum thokada bani na adu duna sumne haidana international propaganda satpa ekoi marak sida law sinarco terrorism na thohale aduna ekoina thingna horiba thingnariba lansi ekoi sem sahode ahan bada kale mogi pagal sole no haina muge nga komatamda ekoi sem sahode kari mo haiba koi yang seriously munna sinna lo hotre la hotre bani na sem sahode ba mongda mai ge kudum ke ekoi da landa ga ekoi landa hai tar ga defensive ne ekoi no jik lais manipur na lai si defensive sanga pa sa hin na ba kan mangam na ba manipur miyam na manipur si ba miyam ga na ise ekoi sanga na ba na lempa si defensive da ekoi na le hori si ekoi sem sahode ba da bi ekoi le ho adu tar ga di ekoi na hujik to ga da si kai no hai ba matam sida narco terrorist hai si kana hai si mama na tham ba wan si ma miyam na
ahal lamansina imailensina kaubiran aduga sigi marak sida laiba ekoi marak ta laiba kurki imyam sima khandopiro kana no haibas aduga aroi bada way out si egi mung yaurba ahal lamansina loina ma aya mana ko atopa topic ta naina bire way out hujik laiba kiram sida ki kai ulaka da ki haibasi ahal lamansina punna manga lobiro ta terrorist kai khama matung sida involved to agencies looks lanai nioi kudi maksi kana kari no haduma aina aroi bada lasari si अहमबगी अइना पंजलीबा 1949 दा अइकोइना इंडिया दा मर्ज तौदिबसे इंडिया दा पुनगिबसिदगिना हौजिक फौसिदा मणिपुर यु ओइरे इबा पिबमसी अहल लमन इमा इडेंसिना खनबा मतमदा अइकोइसि फगलई हाइना लौरिब्रा सोक्सिलई हाइना लौरिब्रा 49 दगिना हौजिक फौस ngasi manipur yu oiriba pibamsi manipur se taisinba yadaba mawong da kaiba yabagi pibam da mai sathallabane aikoida thoaleba wahause sigi pibam si India da tindringai matam dari leiramde anu ngasi leire manipur si boundary yatri ekoi boundary kai ba ba territory kai ba ba aru manipur si machet thugai ba ba condition na tana puri se 1949 da ekoi ne India da pullu badugi mahira ba si ekoi na pangis adu itara badi 1949 merger agreement se ekoi amukhan nai na bhan thok tabra nau na amukhan nai na bagi matik sadribra matam yodribra भारत का पुल्लु बगी महिरा ngasi manipur na phangi se aikoi matuk kakna raga aikoi leibam samam khangdana lanjendana isagi lamda saidang bo ondana amaga amuk onsen na baya dana manipur se ani hum thokna dim kaiga da bani haidana demand tawdana new delhi na misam khaina ra aikoi si upai le dana miyam se pring so ngasi lei se 1949 da aikoi na bharat ta pullu bagi महिरा haibo waham si hangaga aikoi na merger agreement si amuk ka halna भारत का मशीन नहीं न रसी है ना कोई ना हंग भैया आदरिब्रा भी मतलब योगिब्रा है वो वहाँ हम से थम मगा इमाइलियन अहल मंसिंदा को मन पुर मगा लुशिन